Nyob zoo kuv ib tsoom pog tsoom yawg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij nkauj muam txheeb ze ib tsoom mloog hlub hmov thiab tshua sawv daws. Es ua ntej ntawm no ces kuv tus kheej kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Kuam Neeb uas yog tus tij laug sawv cev xa zaj no tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog ib zaj tshwm sim uas tau txaus ntshai thiab rhiab ib ce thiab kuj mob siab kawg nkaus. Es vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom pog yawg los mus rau tsoom nkauj muam sawv daws tseem puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov caw sawv daws ho los nrog kuv ua siab ntev mloog seb kuv yuav muab tij laug Kuam Neeb zaj no coj los tham tau zoo li cas rau peb mloog. Nyob rau zaj no mas raws li tij laug Kuam Neeb tham nws kuj yog nyob rau thaum xyoo 1900 tawm me ntsis ntawd xwb thiab. Tej laus thaud ces lawv tuav tsis tau lub caij nyoog zoo lawm tab sis nws yeej yog thaum uas Fab Kis twb tuaj rau lub teb chaws Nplog no lawm. Lawv twb muaj cov teeb Fab Kis thiab lawv twb txawj ua cov phom Hmoob ntawd lawm, mas lawv thiaj txawj siv tej teeb tej phom ntawd mus zov poov tua mos lwj tua kauv tua npua teb mus rau twj kum nyuj qus tej ntawd. Ces nyob rau hauv ib lub zos Hmoob mas yeej yog Hmoob tiag tiag, tab sis mas nws ho kuj muaj ib co kwv tij Nplog thaum ntawd ces lawv kuj tsis paub tias yog Fab Kis sau nqi hnyav hnyav es lawv khiav los poob cov Hmoob no npom los yog ua cas. Kuj txawm muaj ib tug Nplog lub npe hu ua Leb no, mas tus npaum Leb no yog ib tug Nplog uas nws yeej nyiam Hmoob nrog Hmoob ua noj ua haus. Nws yog Nplog ntag tab sis nws yeej hais tau ib kuag lus Hmoob los yog ib feem lus Hmoob li lawm. Nws yeej nrog tej kwv tij neej tsa Hmoob ntawd mus liaj mus teb pauv luag dag luag zog muaj noj muaj haus los nws yeej mus koom, nws muaj noj muaj haus nws yeej hu luag li. Ces txawm ua rau tus npaum Leb no nws swm swm rau cov kwv tij nyob rau lub zos hauv lauj, ces sawv daws mus yos hav zoov los lawv yeej sib ntseeg siab mus ua ke ntau zaus lawm. Nyob rau lub caij nyoog ntuj qub qab thaum ub mas peb cov pog cov yawg cov niam cov txiv sawv daws muab hais los lawm peb Hmoob tsis yog ruam. Peb Hmoob txawj thiab ntse kawg nkaus, muaj lub peev xwm laj lim tswv yim zoo tshaj plaws. Peb Hmoob thiaj li tuaj yeem tsim tau ib rab phom lossis yog ib hom phom hais tias yog peb Hmoob ntiag tug, yog peb Hmoob lub npe tsim tawm ntawm peb Hmoob txhais tes los. Mas peb sawv daws ua tib zoo xav mas peb haiv Hmoob kuj tsis yog neeg ruam, tsuas yog hais tias yus yog ib haiv neeg tsis muaj teb muaj chaw kom yog ib daim av hais tias yog Hmoob li nrog luag xwb. Tab sis peb Hmoob thaum ub mas lawv tuaj yeem tsim tau phom, rab phom me tua neeg tha mab das los kuj muaj, ho rab phom loj los kuj muaj, rab phom tua twj kum nyuj qus ntxhw tej ntawd los cov laus lawv yeej tsim, lawv muaj lawv ib hom phom mus tua tej hom tsiaj tsis tsiv thiab tsiaj loj xws li nyuj qus twm qus ntxhw mus rau twj kum tej no. Mas cov laus lawv yeej tsim lawv ib co phom zoo li no na. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias peb cov hluas lossis yog peb txheej niam txheej txiv thaj tsam 40, 50 xyoo no ntshe lawv twb tsis pom Hmoob rab phom loj thaum ub uas lawv tua rog nrog Fab Kis yog zoo li cas, thiab Hmoob rab phom tua ntxhw tua twj kum nyuj qus yog zoo li cas lawm. Tab sis mas peb sawv daws kuj yeej tseem puav leej pom hais tias Hmoob rab phom Hmoob, Hmoob tsim tawm ntawm Hmoob ntiag tug los txog rau niaj hnub no, kuv yeej ntseeg tau tias tseem tshuav saib ua dab muag. Mas raws li cov laus tham rab phom tua nyuj qus twj kum ntawd mas nws yuav txawv me ntsis li rab phom uas peb Hmoob tua nas tua noog. Ces nyob rau lawv zos muaj ib tug yawg lub npe hu ua Zoov Ntsuab no. Yawg Zoov Ntsuab no yog ib tug maum pha raws nqaij mam tshaj plaws lossis muaj hmoo tshaj plaws li. Mus caum kauv npua teb nyuj twm dab tsi los yog nws mus lawm ces yuav tsum tau xwb xwb li, tsis tau tus loj twb tau tus me, tsis tau ib hom twb tau ib yam ntag. Ces tus yawg Zoov Ntsuab no nws kuj txawm yog ib tug txiv maum pha uas txawj ntaus phom kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces lawv tsuas yog siv hlwj hlau los mus siv tej nyuag ntawd coj mus ua phom xwb ces yeej ua nyuaj, tab sis cov laus lawv yeej txawj ntse kawg nkaus lawv thiaj txua tau cov phom no thiab os. Lawv lub zos ntawd mas yeej nyiam tuaj yuav Zoov Ntsuab cov phom xwb. Nyob rau ib lub caij nyoog thaum ntawd xyoo 1900 tawm, thaj tsam li ntawm 30, 40 ntawd ntag, ces Suav thiab Fab Kis thiab Nyab Laj lawv txawm yuav cov kub twj kum muaj muaj nqis, tsib nyuj qus, tsib twj kum, tsib dais, tsib ntxhw, tawv ntxhw, kaum ntxhw. Cov no mas lawv yeej yog hais tias yuav tau muaj nqis tshaj plaws li ntag. Ces nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas no mas thaum ub yeej muaj tej hom tsiaj zoo li no na, ntxhw los yeej muaj, twj kum los yeej muaj, tsov dais hma 110 tsav tsiaj yeej muaj ntag. Tsuas yog tom qab no sawv daws muaj riam phom zoo pheej muab tua tua tuag tua noob lawm xwb. Ces ntuj qhua teb nkig nyob rau xyoo ntawd tab tom los txog rau lub caij nplooj xyoob nplooj ntoos zeeg, ntuj qhua teb nkig toj roob hauv pes mas av qhuav nkig nkuav xwb lauj. Muaj ib lub poov lawv hu ua lub poov Tuj Kum. Muaj coob leej ntau tus cov kwv tij Hmoob uas lawv xav mus tua tus Tuj Kum no. Muaj qee tus lawv mus ces tsis pom los lawm, koj mus nrhiav tsis pom li. Nyob nyob lawv mus yos hav zoov hav tsuag sis li mus pom pob txha nyob puag tom tej pem tej, pom yam ub yam no, pom txhib taub hau ub taub hau no, pom tej ris tej tsho los yog pom nws tej hnab tej khoom ev ntawd xwb. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub hais tias yog nws tuag rau zoo li cas li. Tab sis sawv daws kuj yeej paub hais tias nws mus zov Tuj Kum tua lawm, tsis muaj leej twg tua tau tus Tuj Kum ntawd li. Tshuav tib tug twm Tuj Kum uas loj tshaj plaws, loj twb yuav luaj li tus phawj ntxhw no na, ces tsis muaj leej twg tua tau li lauj. Koj txawm yuav mus caum los yeej caum tsis tau nws li, koj mus zov poov los nws yeej tsis muaj leej twg tua tau nws li na. Ces nyob rau xyoo ntawd txog lub caij ntuj qhua teb nkig ces lawv sawv daws txawm sib tham sib tham txog rau tus Tuj Kum ntawm no. Ces lawv kuj txawm tham txog rau nram Npom Leb lauj. Ces Npom Leb kuj txawm tham rau lawv hais tias, O, kuv los kuj yog ib tug Hmoob los ib tug Nplog los tshiab xwb thiab, los nrog nej nyob tshiab tshiab rau lub zos no xwb, hais txog tej neeg mas kuv kuj tsis tau paub hais tias ua li nws ho muaj nqis npaum li cas thiab nyob rau thaj tsam twg thiab tus Tuj Kum ntawd ne nws ho nim no yog hom Tuj Kum kub ntev los yog kub luv los yog tus phawj los tus maum na. Tab sis mas Nplog Pob Thawj ces peb sawv daws yeej paub hais tias lawv yeej txawj khawv koob kawg nkaus, lawv muaj zoo tswv yim kawg nkaus li thiab. Nim no lawv kuj txawm tham tham txog rau Npom Leb ces Npom Leb kuj txawm hais tias, O, yog nej tsis xav li cas no no ces ua no na, cia peb pais, peb pais tso es yaum ob leeg peb leeg los kuv yeej tsis xav li cas, tsuav kom yog tau khub xwb. Es peb mus, kuv mam li yog tus nqis tes kiag, kuv muaj kuv ib zaj tswv yim uas peb yuav mus tua tau tus no lawm no na. Ces lawv sawv daws kuj txawm xav tias, Ab, niag Npom Leb no, nws kuj ib tug Nplog laus nyob rau lub zos hauv, nws yeej txawj tej nyuag khawv koob 110 tsav yeej pab pab cov neeg hauv zos hauv dim lawm thiab. Ces lawv kuj hais tias yog li seb nws puas muaj tswv yim, nws tias muaj. Kuv yeej muaj ib lub tswv yim uas yog peb hom peb haiv neeg Nplog no peb yeej ib txwm coj mus dib dib tau tej tsiaj no tua lawm. Mus ces mus xwb. Ab, Zoov Ntsuab xav xav, Zoov Ntsuab kuj ntseeg siab Npom Leb thiab, rau qhov tias Npom Leb yeej yog ib tug neeg uas nws yeej coj zoo qhov twg qhov ntawd ne yom. Lawv mus ntag lauj. Txawm yaum, Zoov Ntsuab mas nws tsis yog mus ib leeg nrog Npom Leb na, mus yaum tau ib tug yawg hu ua Vam Zeb thiab Tooj Dub, ces lawv peb tug Hmoob ib tug Nplog. Ces lawv txawm sib ua luag ces lawv yeej qhia tej poj niam me nyuam hais tias peb yuav mus no tua tsiaj loj na, peb yuav mus zov hom ntawd sawv daws nyob. Mas txwv tu nrho, nej nyob rau tom zos no txawm yuav muaj neeg ploj neeg tuag, muaj mob muaj nkeeg, muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus loj npaum cas los txwv tsis pub nej tuaj hu peb, txwv tsis pub nej lawv peb qab tuaj li. Mas yog peb mus xya hnub tsis pom peb los mas nej mam lawv qab tuaj nrhiav peb na. Ho yog peb mus tsis tau txog xya hnub, muaj mob muaj nkeeg, muaj plaub muaj ntug nchav npaum cas los nej tsis txhob tuaj nrhiav peb. Leej twg tuaj ces peb tua pov tseg lawm xwb na. Hais tas lus nrho rau cov kwv tij neej tsa cov pej xeem tom zos no ntag, ces Npam Leb los yeej hais lus tu rau nws cov poj niam me nyuam rau nws cov kwv tij Nplog tias nyob mas kuv nrog kwv tij Hmoob lawv pem tua tsiaj tseem ceeb lawm mas txhob tuaj lawm. Yuav muaj npa ham, yuav muaj leej 110 tsav loj me ploj tuag ciaj los nej txhob tuaj na. Nej tuaj ces peb tua pov tseg lawm xwb ntag na. Hais li ntawd lauj. Ces Npam Leb, Tooj Dub, Vam Zeb, Zoov Ntsuab lawv kuj txawm npaj txhuv npaj phom. Zoov Ntsuab txawm nqa kiag Zoov Ntsuab rab phom uas nim no Hmoob uas yog rab phom tua nyuj qus, rab phom tua twj kum ntawd. Ces yog es ob rab phom nkaus, ib rab ces yog phom Hmoob me tua nas tua noog, ib rab ces yog npaj coj mus tua rau tus tsiaj ntawd xwb ntag. Ces lawv txawm tuaj ntag lauj, tuaj ib hnub ces lawv txawm tuaj txog ntua rau thaj tsam ntawm lub poov ntawd. Ces lawv tuaj kuaj kiag tag nrho lub poov ntawd ces lawv txawm hais li no, npaum leb txawm hais no na, peb tuaj kuaj pom chaw tag li no lawm xwb ces peb rov qab mus pw kom deb ntawm thaj chaw no. Es tag kis los no ces peb mam cuab tib ntxo tuaj ua kom tau nws lub lawj rau qhov no mas peb mam tuaj zov na, peb cia li tuaj zov li cov kwv tij tag los no xwb mas tsis tau. Lawv tuaj kuaj chaw tag lauj ces npaum leb lawv rov qab los mus lawm ib xuab moos kev deb ntawm lub poov ntawd txhawm rau qhov kom tsis txhob hnov ntxhiab, tus twj kum thiaj tsis muaj qhov ceeb ntshai. Lawv rov los mus yos hav zoov tua nas txhom qav txhom ntses nyob deb sab nraum no noj me ntsis. Ntuj tsis tau kaj xwb ces lawv rov qab cuab tib ntxo tuaj mus. Ntuj pom kev huv tib pliag xwb ces lawv twb tuaj txog ntua rau ntawm lub poov ntawd lauj mas. Me puj daum dab laug, me noog nquab liab nquab ntsuab nquab dais nquab av, me nraj yij hauv huas 110 tsav tsiaj noog ces ya npauj pes nthwv los mus hauv lub poov ntawd xwb. Tab sis mas npaum leb tias peb txhob tua ib phom kiag na, yog peb lub tswv yim rau qhov twg ces peb rau qhov ntawd, peb lub paub maim yog qhov twg ces peb yuav tsum ua kom raug peb lub hom phiaj xwb, peb tsis txhob lam mus tua ub tua no, yam twg yam ntawd xwb na. Txawm hais ntawd rau lawv lauj. Ces lawv txawm tias, Ua li lauj. Ces sawv daws txawm sib tham tag lus li ntawd, ces lawv kuj, npaum leb kuj txib tias peb ua lawj na. Tab sis mas lub lawj zov cov tsiaj loj li no mas peb tsis txhob ua rau puab ntoo. Nyob rau ntawd ces hav zoov yeej loj loj tas zog, txawm yog lub poov los zoov yeej nuj xiab, qha nrig txij nthab txij tse, yag nqa npaum hav maj hav thuv xwb. Ces nyob rau hauv no kuj yog lub poov thaj tsam ntawd ces hav zoov kuj me zog lawm. Npaum leb txib Tooj Dub, Vam Zeb, Zoov Ntsuab lawv peb leeg ntawd ces lawv sawv daws kuj mus tu tau plaub txoj hmab tawv ntswj lossis yog plaub txoj hmab ntsha loj loj luaj nkaus caj npab, plaub txoj ntawd mas ntshav txiav txev ho zoo li zoo xwb lauj, yag nqa xwb ntag. Los txog ces npaum leb txawm muab plaub txoj hmab ntawd khi rau plaub tug nreeg ntoo. Mas lawv lub tsev uas lawv zov ntawd no mas lawv tsis yog ua puab ntoo na, lawv cia li mus ua lub niag lawj dai rau puag tom plawv txoj hlua ntawd, cab tid rau tid, cab tid rau tid. Ces lawv tsuas yog ua lub lawj rau saud, ua lub tsev vov, qhov tseem ceeb ces yog lub lawj ntsia ntsoov los mus rau hauv lub hawv twj kum hauv no xwb. Twj kum mas yeej los da da lub hawv ntawd mas yeej hais tias qawj qees txij hauv siab txij taub hau li. Ces lawv txawm mus ua tau lub lawj ntawd ib hnub, hnub yuav poob qho tiag tiag ces lawv ua tsis tau tiav thiab lauj, lub lawj ntawd ua nyuaj nyuaj thiab rau qhov tias zaum ntawd mas lawv ua lub lawj txawv txawv, tsis yog hais tias yog ua puab ntoo nws cab hlua mas mus ua lub lawj rau puag tom plawv xwb. Xyov yog tus npaum leb no nws xav tau nws li cas nws ho mus ua lub lawj tau zoo li no na. Ces lawv rov qab khiav los mus pw rau puag nraum lawv qhov chaw qub nraum no. Lawv mam rov qab mus hnub thib ob dua, lawv mus ua ib nyuag chim xwb ces kuj tiav. Hais txog qhov nqis qhov nce no ces npaum leb kuj mus tu tau ib txoj hmab uab lossis txoj hmab ntsha luaj nkaus li caj npab. Ces nws mam li muab thais theem, nws mam li muab cov ntoo coj los pav ua theem ntaiv ces nce rau saud. Thaum twg nce tas rau saud lawm lauj no ces koj yuav tsum tau muab txoj hmab ntawd dauv, muab tooj coj mus khuam rau puag saud. Thaum twg koj yuav nqis mas koj mam rov qab muab tus ntaiv ntawd txo los xwb. Ho ob tog ces dab tsi tuaj ces yus hnov tag nrho li. Txawm yuav muaj tsov los taug hmab los yeej hnov, txawm yuav muaj dab tsi los taug txoj hmab ntawd los yeej co ua vias ne yom, ces yeej hnov tag nrho. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus taug tau txoj hmab ntawd li thiab. Ces txij li thaum Zoov Ntsuab lawv tuaj mus yos hav zoov, lawv hais tag tag lus tau lus hnyav hnyav siab rau cov poj niam me nyuam. Ces lawv tuaj mus tau ob hnub kiag ces lawv twb tsis tau lawv zov, lawv txawm tuaj mus ua lub niag lawj ntawd xwb ces Zoov Ntsuab txiv tsis kaj siab li. Zoov Ntsuab txiv txawm mus sab laj kiag rau Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd txiv hais tias peb yuav tau fiv ib lub yeem na. Peb yuav tau fiv ib lub yeem mas peb fiv li no. Ib ces peb fiv kom lawv tua tau tus twj kum ntawd coj los mus muag, peb mam li pauj. Qhov ob yog pov hwm cov me nyuam kom cov me nyuam tsis txhob ntsib teeb meem, kom lawv rov los txog vaj txog tsev tsis txhob muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus kev ntshauv siab rau peb cuab xeem Hmoob no. Ces lawv txawm fiv ib lub yeem npua dawb lawm ntag. Ces txij li thaum lawv fiv lub yeem npua dawb ntawd tas lauj no ces lawv rov qab los mus pw rau puag nraum no Zoov Ntsuab lawm na. Lawv txawm mus rau nraum no, ces hmo ntawd npaj mus zov lawm xwb ntag lauj. Vam Leb txawm hais rau Zoov Ntsuab lawv peb leeg hais tias npaj na, hmo no ces peb mus zov ntag, ces npaj mov noj txhij txhij ces peb mus lawm. Ua cas nyob rau tam sim ntawd ces Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd cia li pauv siab kiag li lawm ntag. Nkawd ces cia li muaj qhov fav siab tam sim ntawd than thi than dais li Nplog hais los sis yog tam sim ntawd huam leej huam ceem xwb ntag. Vam Zeb los cia li hais tias, Ob, kuv siab tsis tawv li, ntshe kuv tsis nrog neb mus zov los kuv lam yos hav zoov nraum no xwb. Tooj Dub los cia li hais tias, Ob, yog Vam Zeb tsis mus ces kuv nrog Vam Zeb nyob es Vam Zeb wb nyob nraum no seb Npom Leb neb puas pais, neb pais ces neb pais neb xwb. Zoov Ntsuab tias, Neb tsis txhob ua li neb, tsam Npom Leb tsis ntseeg siab rau peb, vim nws yog Nplog peb yog Hmoob. Tuaj ua ke ciaj txawm ciaj tuag txawm tuag, peb yuav tsum ua ke tsis txhob sib nrug. Ces Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd ces cuaj kaum los nkawd tsis mus li lawm lauj. Cuaj kaum los nkawd yeej tsis mus, nkawd tias tsis paub hais tias xyov yog tsiaj zoo tsiaj phem ces tsis mus. Yog mus ces koj nrog Npom Leb, Npom Leb neb mus neb lawm xwb, wb ces nyoo lawm tsis mus lawm lauj. Hais ces Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd ces yeej tsis mus, txawm tsis mus tiag tiag ntag. Ces Zoov Ntsuab txawm hais rau Npom Leb tias, Ab, xiab Npom Leb, yog tias Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd tsis mus nrog wb lawm, ua li koj puas yuav mus tsis mus? Npom Leb kuj txawm tias, Ab, tsis ua li cas, xiab Zoov Ntsuab, mus wb mus wb xwb, wb mus wb thiaj li tsis qw qw thiaj tua tua. Es yog tias Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd tsis nrog wb mus no ces nkawd nyob nkawd nraum no es nkawd tua nkawd nas nkawd noog nraum no. Ces Zoov Ntsuab thiaj ntsia ntsia tag, Zoov Ntsuab thiaj txawm hais rau Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd hais tias, Ua no na, yog na, neb tsis nrog wb mus zaum no poov los kav liam puas chawj, tab sis mas kuv xav kom neb ua ob nqe lus xws li ib, neb nyob nraum no mas neb txawm yuav mus tua nas tua noog, neb txawm yuav mus yos hav zoov qhov twg kwj deg kwj ha los kav liam, neb yuav tsum ua ke nkaus nkaus. Tsis tas li xwb, neb yuav tsum nyob nraum no mas neb tsis zoo nyiag kev mus ua ntej na. Neb yuav tsum tos kom tau Npom Leb wb los mas peb mam mus ua ke, tuaj ua ke yuav tsum rov ua ke thiaj zoo. Neb tsis txhob nyiag kev mus ua ntej na. Nqe thib ob yog nqe tseem ceeb, kuv xav kom neb nyob nraum no mas txawm yuav ciaj yuav tuag, muaj teeb meem loj teeb meem me txawm phem thiab zoo, muaj mob muaj nkeeg raug riam raug phom li cas neb tsis zoo tuaj nraud na hmo ntuj. Neb txwv tuag nthi neb tsis zoo tuaj hu wb. Neb tuaj thaum twg neb txhob tu siab na, kuv ceeb toom rau neb ua ntej lawm. Npom Leb los kuj hais ib yam nkaus no rau ob yawg ces Vam Zeb thiab Tooj Dub txawm hais tias, Ua li, wb nyob nraum no wb mus zov nas lauj, wb mus zov me ntsis kauv nraj yij tej, ces neb los peb mam mus lauj. Ces Zoov Ntsuab txawm txiav txim siab nrog Npom Leb mus ces ob tug mus. Zoov Ntsuab txawm ev ob rab phom, Npom Leb txawm ev ib rab phom thiab ev nws lub hnab kaub daub ces ob tug txawm tuaj lawm. Rau siab ntso tuaj tib pliag xwb ces ob tug tshwm plaws rau puag nraum no lawm lauj. Ces tsaus ntuj kiag xwb ces Npom Leb nce kiag ua ntej rau saum lub lawj ntag lauj. Txawm xuav kiag ces Zoov Ntsuab nce tsuj tsuav rau saum lub lawj, ob tug muab kauj hmab uas ntaiv ntawd dauv tooj tsuj tsuag coj mus khuam rau puag saum ib nta lawm lauj. Mas lub lawj ntawd lawv ua siab na, cov zoov nuj txeeg ntawd mas, kuv xav tias ntshe yuav tsawv siab zog lub ru tsev rau puag saud lawm thiab los tsis paub na. Ces ob tug nce txog rau saud ces nkawd muab tooj zoo zoo sau nkawd tsuab, txawm muaj tsiaj phem los saum nruab ntug los los yeej tsis pom nkawd lawm, muaj tsiaj phem los nruab zoov los los yeej tsis pom nkawd lawm vim rau qhov tias nkawd yeej thaiv zoo lawm na. Ces Npom Leb thiab Zoov Ntsuab nkawd kuj txawm nyob ntag. Nyob ces Npom Leb txawm hais rau Zoov Ntsuab hais tias, Npawg na, ua no, ib pliag txawm kuv yuav ua li cas los koj nyob twj ywm xwb. Thaum twg kuv hais tias tua ces wb tua xwb na, mas koj tsis txhob ua dab tsi kiag li. Ces yawg Npom Leb qhia rau Zoov Ntsuab xwb, Zoov Ntsuab ho kuj tsis tau tham dab tsi rau Npom Leb, ob tug txawm zov ntag. Nyob tsaus ntuj, thaum uas cov nas noog los mus hauv poov mus pw ntsiag tag nrho lawm xwb ces nyob nyob mas muab hav zoov kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag los mus tsuj dej nplij npluj nplij npluj nplij npluj nplij npluj, haus dej plij ploj plij ploj plij ploj. Tsis paub xyov nws yog nws tus tsiaj dab tsi li ntag, ua ngi ngos ngi ngav huv. Tej thaum mas nrov fij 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 zig zawg zig zawg ntshe yog teb tug niag nab luaj nkaus lub niag raj kaus los mus haus dej thiab los xyov yog ua li cas li lauj. Nrov vij voog vij voog vij voog vij voog los mus mas tsu dej nplij nplij nploj nploj tab sis Npom Leb hais rau Zoov Ntsuab hais tias tus no tsis tau yog tus wb yuav tua. Nyob twj ywm thaum twg tus ntawd mas nws los ib leeg xwb na. Mas wb yuav tau tua ces kuv hais li cas koj ua li ntawd xwb ntag, koj tsis yog mloog kuv hais ces wb ces plag ntshav na, Xiauj Zoov Ntsuab na. Npom Leb txawm zaum tib pob ces ntshe nws txheev khawv koob lossis yog nws dib tus tsiaj ntawd na yom. Nws pheej txawm ua luj loos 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 ces Zoov Ntsuab nyob twj ywm ces cua hlob tuaj ces nkawd lub lawj saud mas phab vaj co co ua vaiv vias. Txawm yuav muaj tsov nce tuaj los tsov yeej kawg taug ob txoj hmab ntawd xwb, nws yeej dhia tuaj tsis txog nkawd lawm. Ob tug nyob nyob twb lig lawm lauj. Ces Npom Leb txawm zaum xab mas thib los sis nws txawm zaum quav ceg, nws zaum tib pob li ntawd. Ces yawg Zoov Ntsuab txawm cia li looj hlias ces yawg txawm pw kiag ib nyuag qho pheeb ais rau ntawm sab ncug ntug. Lawv mus tau ob hnub ntawd ces lub lawj saud mas lawv yeej ua zoo heev na, phab vaj tseg qhov tias tau tua hauv xwb. Ua cas Zoov Ntsuab kuj txawm ua yog toog pom muaj ib tug yawg los plaub dawb paug, kaus hniav tib lo hniav kub daj rhuv zoo nkauj zoo nkauj na. Cas txawm los hais kiag rau Zoov Ntsuab hais tias, Yawg, yog neb xav tau yam uas neb yuav tau ntawd pauv me. Ua neeg nyob no yam khoom muaj nqi nyob tsis kev, neb tsis pauv neb lam tau na. Pauv ho, yog tias neb tsis pauv ces tsis laib li, yuav tsum pauv xwb, ib pauv ib mas thiaj tau. Ho neb tsis pauv neb npav tau dawb xwb ces tsis tau na. Yog neb xav tau ces yuav tsum ua li ntawd xwb. Ces Zoov Ntsuab kuj txawm hais rau niag yawg ntawd hais tias, Ab yawg, es wb twb tsis muaj dab tsi pauv rau koj ne, tuaj yos hav zoov xwb. Ua cas thaum ntawd niag yawg txawm hais tias, Ua no yog koj kam no ces muab koj tus me nyuam dev liab muag no rau kuv coj mus tu zov tsev, es cia li kuv mam muab rau koj. Cas tam sim ntawd yawg Zoov Ntsuab ntsia ntawm ib sab ua cas txawm pom tus niag nyuam aub dub dub qhov muag liab pliv rau ntawd. Ces cas txawm pom kiag tus txiv yawg ntawd cab kiag tus me nyuam aub ntawd ploj ntais tod lawm ces ua cas tam sim ntawd Zoov Ntsuab hnov dheev ntag, ib ce tawm fws lug huab cua txias zias xwb lauj. Me plas taub laub dav li nyuag mas quaj txias siab zim puag pem tej roob tuaj xwb lauj. Nyem zog teeb ua cas yawg Leb txawm zaum yawg tib pob ho tsuas hnov txheev xwb lauj. Cas tam sim ntawd xwb ces txawm tshwm puag tim roob ntag lauj, puag tim dawm ces txawm hu ntag, Zoov Ntsuab, Npom Leb, neb nyob qhov twg? No puag tid tuaj ntag. Ua cas lam hu hav ntxhe ntws deb deb puag tim dawm tid ne, ua rau Zoov Ntsuab plaub xob pes vog ces Zoov Ntsuab txawm hais kiag tias, Xiauj Leb, koj txhob rawm ua koj cov koj wb mloog seb zoo nkaus dab tsi hu wb. Ces Xiauj Leb txawm rua kiag qhov muag zuag zog rab phom ob tug txawm zaum mloog, txawm hu ntag, Npom Leb, Zoov Ntsuab, hlob, neb nyob qhov twg? Hav ntxhe ntws puag tim nkawd qub qab nkawd tuaj ntag. Cas txawm hu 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 li ntawd tuaj ze ces cas tsis yog nkawd taws teeb lawm. Tej thaum lawv ntsia ces zoo nkaus nkawd taws ob lub pob zeb tsaus tsiav xwb, muaj tej thaum zoo nkaus nkawd taws tsaus, tuaj tuaj ib pliag zoo nkaus nkawd taws pob zeb tsaus tsiav xwb tsis yog nkawd taws teeb, tuaj ib pliag zoo nkaus nkawd kuj taws tsaus ciaj vam vus ntsaj thuav thiab. Pheej txeem hu hais tias, Zoov Ntsuab, Npom Leb nyob qhov twg? Txawm hu li ntawd na ces Npom Leb txawm hais kiag rau Zoov Ntsuab hais tias, Ab npawg Zoov, ob tug no sis zoo nkaus yeej yog kiag Npam Zeb thiab Npam Tooj Dub nkawd lauj. Ua cas nkawd twb yog tus nrog wb tuaj saib lub poov nrog wb ua lub lawj no ua cas nkawd txawm hais tias wb nyob qhov twg nkawd tsis pom qab tuaj ne yog? Zoov Ntsuab txawm hais kiag rau Npom Leb tias, Xiauj na, zoo no tsis yog neeg na, zoo li no mas tej zaum nws yog nws lwm hom xwb, twb ywm tsis txhob tev kiag li na. Ces txawm hais li ntawd ntag lauj. Ob tug mloog mloog ces txawm hu tuaj ze ze, txawm hu hais tias, Zoov Ntsuab, Vam Lej neb los! Lub suab hu ntawd ces txawm yog kiag yawg Vam Zeb ntag. Wb ua phom rau tooj dub sab sab los, peb yuav mus. Ua, Zoov Ntsuab ib ce tuag tag nrho tias ob niag tsov tom dag no tsis yog ua phom hlis rau tooj dub tiag los ua cas. Yeej hnov Vam Zeb hu hais tias ua phom rau tooj dub lawm kom ob tug nqis los pab es lawv yuav mus tsev no ntag. Txawm taws tsau ciaj vam vus vam vus pom yim plawv pliag ob tes tsau ntag lauj, yim plawv pliag yim plawv pliag yim plawv pliag yim plawv pliag tuaj mus rau cov heev nruab xub. Ob tug hu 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 ces txawm tuaj nres kiag rau hauv hauv paus ntoo lawm ntag. Ua cas txawm pom ob tug txawm tuaj muab taws rauv lauj, tseem ciaj vam vus ces pheej txawm hu hais tias, Zoov Ntsuab, Vam Lej neb nqis los, ua phom rau tooj dub sab sab los peb ev tooj dub mus tsev os. Tam sim ntawd xwb ua cas Zoov Ntsuab thiab Vam Lej nkawd ntsia ces tooj dub pw tub ntshav npaum dhi hauv qhov cub ntag. Pw tib tug zoo li cas ntshav npau pem dig ho ntsaj heev hwv hauv no lawm xwb ntag. Pab lauj ob yawg lauj, neb tsis nqis los pab ces tuag li lawm xwb. Vam Zeb los yeej hais tias tooj dub, neb cia li nqis los tam sim no xwb na. Ces yeej hais lus Nplog rau Npaum Leb hais tias, Xib hwb Npaum Leb, loo mas me, loo mas xuaij no ntag, nqis los pab. Ob, hais li cas los zoo nkaus Zoov Ntsuab thiab Npaum Leb nkawd tsis nej cai hais tias ob tug hauv puas yuav yog nkawd ob tug kwv tij tiag. Ces thaum no lauj, Zoov Ntsuab txawm hais lus Hmoob rau ob yawg hauv hais tias, Es Vam Zeb, es koj ua dab tsi raug tooj dub es cas tooj dub yuav sab luaj? Wb ua phom hli raug tooj dub. Ntsia ces ob tug yeej rauv taws ciaj vam vug ho yeej zaum ob tug pliaj liab vog hauv ho tooj dub ces pw tug niag ntshav npau dhi hauv. Thaum tuaj twb tuaj tau ua cas tuaj txog txawm tuaj pw zoo li ntawd. Ces Zoov Ntsuab thiaj txawm xav tias yuav nqis, tab sis thaj thi thaum ntawd ces nws txawm muaj kiag ib qho xav tias, Ub, txhob nqis, vim rau qhov kuv yuav tuaj kuv yeej hais tag tag lus rau nkawd lawm. Ces ua no xav paub hais tias ob tug no ua li puas yuav yog yus cov neeg los tsis yog, mas yus yuav tsum sim, yuav tsum sim nws kom paub. Ces thaum no ces Zoov Ntsuab kuj txawm hais kiag rau Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd hais tias, Tooj Dub, es koj ua li cas koj ua raug Vam Zeb? Ua cas tam sim ntawd Tooj Dub txawm sis teb kiag hais tias, Wb mus cov hav zoov es kuv ua phom hli raug Vam Zeb. Tib pliag xwb Vam Zeb txawm sis, Zoov Ntsuab txawm sis tias, Vam Zeb, es koj ua li cas raug Tooj Dub? Ces txawm tias, Wb mus dau qav es ua phom hli raug Tooj Dub. Pab, ob niag tsov tom no, tus pw hauv mas yeej yog Tooj Dub lawm tab sis noog Tooj Dub, Tooj Dub ho tias Tooj Dub ua phom raug Vam Zeb. Noog Vam Zeb, Vam Zeb ho kuj ua phom raug Tooj Dub. Ces nkawd pheej tias nqis los na, Npaum Leb thiab Vam Zeb, Zoov Ntsuab neb cia li nqis los. Ces Zoov Ntsuab txawm teb li no lawm, Ob tug kwv tij, neb ua siab ntev mas, neb puas paub hais tias ntuj teb ntuj tag hmo, zeb tuav ruaj tsua tuav khov, ntoo hmab qhaib ntoo nreeg saum no lawm, los tsis tau na. Es neb yuav tsum tau ua siab ntev thiab wb mam li nrhiav caij nrhiav nyoog los me. Nej yuav kom wb nqis tam sim no wb cas nqis tau, hmab tuav ruaj hlua tuav khov, zeb tuav ruaj tsua tuav zoo lawm wb yeej nqis tsis tau na. Neb yuav tsum ua siab ntev tos me. Ob tug pheej tias, Ua li los, tsuag tsuag. Ib pliag yawg Zoov Ntsuab txawm hais rau Vam Zeb tias, Vam Zeb, es kuv tsis nco qab lawm, es koj muaj tsawg tus me nyuam na? No ntag lauj. Txawm hais ntawd ces Vam Zeb txawm teb kiag hais tias, Ub, koj hais kuv los? Kuv laj tau muaj poj niam a. Txawm teb kiag li no no ces, ub, Zoov Ntsuab paub kiag tias ob tsov tom no ces yog tsiaj phem lawm tiag lauj. Ces Npaum Leb txawm hais tias, A, Xiauj, txhob hais ntau ntau, nqis tsuag tsuag mus pab, cas Tooj Dub ntshav npau xi li no xwb, tsuag tsuag. Ces Zoov Ntsuab txawm hais tias, Xiauj, tsis tau na, txhob nqis, ob tug hauv tsis yog neeg, tej zaum nkawd yog dab lawm xwb, vim wb yuav tuaj wb twb hais tag tag lus rau nkawd lawm. Npaum Leb tias, Npaum me na Xiauj, tsis yog lawm, yeej yog wb ob tug kwv tij tiag tiag, koj sim ntsia mas. Ne, tus hauv twb yog Tooj Dub ne, ne tus tom no twb yog Vam Zeb ne. Ub, pas tas lawv tham ces lawv tham lus Hmoob xwb ces Npaum Leb tsis paub lauj. Npaum Leb yeej hais tau lus Hmoob thiab tab sis lawv tham lawv cov lus rov yam peb Hmoob hais tias lus paj lug na yom, hmab tuav ruaj ntoo tuav zoo tej nyuag lus paj lug lus sib sim xwb ces Npom Leb tsis paub lauj, Npom Leb tsuas paub cov lus ncaj ncaj, kev ua noj ua haus sib tham rau qhov zoo xwb lauj. Npom Leb pes tsawg yog nqis, ces Zoov Ntsuab hais tias Npom Leb xiau lawm, nqis tsis tau, tais theb theb lawm. Npom Leb ces cuaj kaum yuav nqis mus pab xwb vim rau qhov nws yeej ib tug neeg hlub tshua txog lwm tus thiab. Hais li cas los Npom Leb yuav nqis, hais li cas los Npom Leb yuav nqis. Ces Zoov Ntsuab kuj txawm hais rau ob tug hauv kiag hais tias, Ua no, yog neb pes tsawg pheej yuav nqis no ces taws neb ob tes tsau, neb kom cia siab siab, wb thiaj paub nqis los na. Ua cas tam sim ntawd xwb Tooj Dub txawm siv sawv tsees tus niag ntshav npaum dig los tuav nkaus tes tsau, tawm kiag nqis los, tam sim no tsuag tsuag no na. Ub, Zoov Ntsuab ces fiv yeem hauv lub siab tias, Thov lauj pog thiab yawg lauj, sawv daws pab lauj, nej tsis txhob cia cov dab phem no ua tau li cas rau peb no, ob tug hauv mas kuv xav hais tias yeej tsis yog neeg lawm, yuav tsum yog tsiaj phem los sim siab lawm xwb. Npom Leb txawm sim muab txoj niag hlua ntawd dauv tau hais tias Npom Leb yuav nqis txawm yuav nqis tiag tiag. Ces Zoov Ntsuab txawm hais rau Npom Leb hais tias, Xiau, ua li koj puas yuav phob nqis tau mus mas? Ib yam nws nug hais tias ua li koj npaj puas tau koj tus kheej hais tias koj yuav nqis tau mus. Ces Npom Leb txawm tias, Txhob ntshai mas, kuv tsis tau txhawj txog tej no na, nqis ces nqis xwb, wb nqis mus xyuas seb yog li cas tiag. Ces Zoov Ntsuab cheem tsis tau Npom Leb lauj, Zoov Ntsuab txawm hais tias, Xiau, ntawd koj nqis ua ntej, koj nqis mus es kuv nyob saum no npaj seb puas yuav muaj teeb meem dab tsi. Hos li ntawd ces thaum uas ob tug hauv ntsia kiag Npom Leb nqis kiag los mus xwb mas, ob tug hauv mas zoo siab tiag tiag li lauj. Qhov ncauj mas ruam u ho luag nyav tuaj mus rau Npom Leb xwb ntag. Npom Leb nqis daws duam daws duam daws duam puag saum txoj hlua sab uas lawv dai txoj hlua mab ua saud nqis zoo nqis zoo nqis zoo nqis zuj los rau hauv no lawm ntag. Thaum los tshuav kiag li peb theem es nqis ti plhuav rau hauv av lawm ces ob tug hauv no ces zoo siab luag nyav ntsia ntsoov lawm xwb ntag. Zoov Ntsuab txawm hais tias, Xiau, npau tooj loos, kab khwb mas no ntag lauj, tias koj txhob nqis, rov qab nce los tsuag tsuag saum no. Npom Leb tias, Nqis ho, twb txog qhov no lawm nqis. Tos nco tam sim ntawd xwb ces lub qhov cub uas yawg Tooj Dub thiab Vam Zeb nkawd rau ces cia li tuag ntais npaum nkaus li. Koj cia li muab teeb, koj taws taws lub teeb xais, koj cia li tib tua lub teeb xais, tsis pom ncho ib tauv pa, tsis pom ib lub ncaig ciaj li. Tsuas hnov Npom Leb qw tib suab hauv paus ntoo tuaj tias, Xiau, xuaj kuv le no, pab kuv npawg no xwb na. Ntsia ces tsuas hnov txoj hlua tib chua zoo nkaus nkawd dhia tuaj rub Npom Leb. Ob yuv, tsuas hnov mas npaum nkaus li miv sib txeeb nas sib dua khaub hlab rau puag nram kwj ha lawm xwb lauj. Zoov Ntsuab mas ntshai tsis ntshai li, rov qab muab txoj hmab ntawd kauv ua lwj ua liam kauv ceev tsis ceev nto plaws rau puag saum qhov qub saud. Ces Zoov Ntsuab tshee los tshee saud, ces nyob nyob ua cas twb lig tsawv lawm. Yawg Npom Leb twb mag ob tug hauv muab lawm tau thaj tsam li 3 xuab moos ua cas mam rov qab hnov los puag nrad los, rov qab taws tsau dua thiab. Txawm Tsuj Nplooj Lwg lub caij ntawd Nplooj Lwg qhuav qhuav na, txawm hnov Tsuj Nplooj Lwg txawm hnov sib tham sib tham nrad los txawm hnov ntsaj ntsaj los tias, Pab, Zoov Ntsuab nqis los pab wb, phom raug Tooj Dub sab sab lawm no ntag lauj. Zoov Ntsuab paub kiag tias ob tug tsov tom dev no ces yeej tsis yog kuv ob tug kwv tij sab nraud tiag lauj, ntshe yog neeg phem xav sim siab xwb ntag los ntag. Ob tug txawm rov qab los nyob kiag rau hauv paus ntoo ntag, txawm tias, Zoov Ntsuab, Npom Leb twb nqis los lawm ua cas koj tsis nqis, nqis los lawm? Zoov Ntsuab txawm hais tias, Ob tug kwv tij, tam sim no kuv nqis tsis tau lawm vim rau qhov zeb tuav ruaj tsua tuav khov, hmab qhaib ntoo nreeg lawm ntshe kuv nqis tsis tau na ob tug kwv tij. Es muaj chaw neb mus so, muaj chaw neb yeej meem mus nyob tos, vim tam sim no tsis zoo caij zoo nyoog rau kuv. Neb puas paub hais tias tam sim no hmab qhaib ntoo tuav lawm, ntoo tuav lawm kuv nqis tsis tau na ob tug na. Ces Vam Zeb txawm hais kiag rau Zoov Ntsuab hais tias, Hlob, koj tsis nqis ces wb tuaj ntag hos. Zoov Ntsuab paub kiag tias ob tug dev no ces tsis yog lawm lauj, neb muaj peev xwm neb tuaj, kuv nqis tsis tau, vim rau qhov hmab qhaib ntoo tuav lawm, hmab qhaib ntoo nreeg lawm, kuv nqis tsis tau na. Ces neb tuaj ces neb tuaj xwb, neb tsis tuaj ces kuv nqis tsis tau lawm. Ob tug nce tsis tau, mus sab tod los dai hlua, mus sab pem los dai hlua, tuav txoj hlua los poob, tuav txoj hlua los poob xwb ces nws nce tsis tau. Hais txog kawg ces Zoov Ntsuab mam li xav tau kiag lub tswv yim tias ob niag tsov tom dev no kuv sim ua kom nws nplos muag fos ntais soj. Ces thiaj muab kiag nws rab phom tua twj kum los ntag lauj. Muab kiag rab phom tua twj kum los ntsaws tsuag tsuag cov phom Hmoob thaud mas lawv tsis lam muaj qe suab li txheej niam no tua na. Lawv txiav kaum hlau txiav tog hlau, muab cov hlau uas coj los txiav tej vog tej vog ntse ntse ntsaws hauv, muab tej daim hlau coj los txiav cov ces kaum hlau ntawd ntsaws rau hauv. Tua mas sim neej no los tseem muaj ceem tshaj li uas Hmoob cov suab nim no uas tej tab laj yuav ntawd na. Ces hais lo lus txaj muag, Zoov Ntsuab rho kiag nws ib qho plaub pob tais, hais tias yog qhov plaub tsim noob neej, qab ntuj khwb no tsis muaj leej twg yuav zam dhau qhov ntawd. Suav txij li yam tsiaj muaj sia mus txog rau yam tsiaj tsis muaj sia, yeej tawv tsis dhau rau cov plaub pob tais, cov plaub tsim noob neej, vim peb txhua txhua haiv neeg, txhua txhua hom tsiaj rau lub ntiaj teb no, yam tsiaj muaj sia muaj roj muaj ntshav ces yuav tsum yog muaj chaw tsim thiaj tawm los. Rho kiag tau peb txoj plaub pob tais ntsaws nkaus rau nws rab phom ntag, nta loo rau tshuaj txaus txaus rau rab phom ntawd. Mas cov laus thaud mas lawv hais tias rab phom tua twj kum ntawd mas muaj tej rab mas lawv xam maj ntsaws txog tsheej laj tshuaj rau hauv li no na, mas tsis paub xyov nws laj yog zoo li cas li. Yawg txawm muab rab phom ntawd taw kiag rau hauv ces txawm hais tias, Vam Zeb thiab Tooj Dub, pes tsawg los neb pheej hais tias kom kuv nqis no ces hmab tuav ruaj es ntoo tuav zoo es hmab qhaib ntoo nreeg lawm ces neb taw tsau es kuv mam nqis los mog. Tooj Dub tsa kiag Tooj Dub tes tsaus siab zog, ciaj pom tseeb zog. Tsis tau thiab, Vam Zeb, koj tsa koj tes ntxiv thiab. Ob tug pheej tsa tsau ces tau los tsis tau, tsa ntxiv, tau los tsis tau thiab, tsa ntxiv. Tsa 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 ces thaum ob teg niag tsau siab siab ntuj, quav dev qhov twg, ob tug niag hauv es tub tsov puam thauj lawm ho ob teg niag tsau ntawd mas xyov yog nws mus nqa nws qhov twg los los xyov nws ua nws li cas ho ciaj vam vus lauj. Zoov Ntsuab rau ntua rau tus yawg Vam Zeb uas tus pheej hu heev heev, tus yawg loj loj hauv, tsom zoo zoo ces, Paj na, kuv nqis los lawm, ces yawg nrov txhej poog. Ho yus ncho tib twv pa loj tsis loj auv niab npaum nkaus lub niag lawj saud twb kub hnyiab tag teb ntshua nplaim mas loj tsis loj saud los mus rau hauv no, nrov npaum nkaus li ib lub niag npoos tawg rau lub niag kwj ha ntawd lauj. Xav ua tsw paum dev ntxiag ho ua nws mas tsuas hnov nti plig pleg nplig mloog plig pleg nij ngauj ua nws tes tsau ciaj vam vus ntawd tuag kiag ces yus nrov vig voog rau puag tom qab hawv mas tsuas hnov tsuj av mas nplig nplug nplig nplug nplig nplug rau puag tod. Zoov Ntsuab ces zis txuav ntso tam sim ntawd saum ris mas ntshai tiag tiag li lauj. Yawg rov qab tshwm tsuag tsuag rab phom tua twj kum ntawd npaj seb los qhov twg los lawm xwb ntag. Ces yawg tshee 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 ces cia li ntuj teb ntsiag moo tod ho pov tas yawg tua rab phom tua twj kum ntawd mas twb hmo ntuj hmo teb nti los nas txheeb tseem quaj mas hib hib ho ho puag pem tej tuaj ua nws hooj twm mas tseem hnov tuag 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 puag tom tej kwj ha xwb. Ntsiag to los mus thaum twb yuav kaj ntug lawm ntag. Tej me tsiaj kauv npua teb tej twb los mus haus haus dua tag ua cas twb yuav kaj ntug lawm, mam hnov los pem roob los ntag. Kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag mas tsuas hnov cov hav mas xyoob hmab mas lov ntsuag pes qees ho hnov cov nplooj ntoo mas nrov npaum nkaus li leej twg dov ib lub maum phawv nqis hav pem los xwb lauj. Kig kuag zig zuag kig kuag zig zuag kig kuag zig zuag thaum los ze ces tsuas hnov lub suab no ces zig zuag vij voog pem los mus xwb lauj. Ces Zoov Ntsuab thiaj li paub kiag hais tias, yawg Npom Leb twb hais rau kuv hais tias tus tsiaj no mas nws los nws tsis lam los poos pab, nws los tib leeg tsom lub caij uas tsis muaj tsiaj los lawm mas nws mam los tib leeg xwb. Thiab nag hmo lawv twb ua npau suav li ntawd rau kuv lawm, ces tej zaum Npom Leb twb yog tus pauv lawm ces kuv txiav txim siab tua mus li ntag. Ua cas hnov los ces los vij ploj plij poob vij poob pem li ces txawm nrov plog rau hauv lub hawv mas los da hawv plij ploj plij ploj plij ploj plij ploj av mas txawm pes txua ho los nrau av nplij nplij nploj nploj npaum nkaus tus laib liaj hauv lauj. Zoov Ntsuab muab rab phom tua twj kum ntawd nta tau tib si qoov qoov yog mam li tiv xuab teeb saum no mus rau hauv. Tub phawj twj kum mas loj tsis loj luaj nkaus tug niag ntxhw pw puv nkaus lub niag hauv mas Ob, nkag qhov muag los nkaum lub niag tais phiab, peb me nyuam yaus thaum ntxuav ntxuav tais ntxuav ntxuav tes lauj. Tus kub mas zoo nkauj tsis zoo nkauj caw vos ntawm lub txiv caj ntswg xwb. Zoov ntsuab cia li tsom qoo qoo rau sab niag tav qhuav ces qe tib teg ua nws hav mas yeem lug ho. Tsuas hnov tus phaw twj kum ntawd ces sawv tsees av mas nplig nploog nplig nploog mas tsuas hnov ua qig qawg nrov plog rau puag tom ntug pas hawv ces cia li mus mus ces zoo nkaus cia li mus ntsiag rau puag tod tus tes tus taw tod lawm xwb lauj. Tam sim ntawd kiag xwb mas ho yus xyov yog Zoov Ntsuab ntshai dhau hwv lawm es nws ua sab ntsej xwb los xyov ua cas. Yawg hnov suab quaj suab nyiav mas tsis paub hais li lauj, ib ib o o eb eb ab ab mas. Nqa suab poj niam txiv neej cia quaj ncig lub pas hawv ntawd mas ua rau yawg Zoov Ntsuab mas yoob tas rau saud li lawm. Nyob nyob ces mam li nyiav zoo zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus. Twb pom kev huv huv, me puj daum dab laug twb los mus noj txiv zom pes zaws. Tej me nyaj liab cuam mas los mus haus dej hauv lub poov hauv mas quaj ib ib ab ab ib ib aub aub lauj. Ntsiag to ntu teb ntsej muag txiaj tsis hnov suab neeg qw qhov twg li ces Zoov Ntsuab mam quaj mloog mlav, muab rab niag phom tswm tau mam li maj mam nqis saud los txog rau hauv no. Ntshav ces yeej meem mias rau hauv lub pas hawv xyuas ces yeej pom ntshav nag hmo tsov tom yawg npom leb ntawd ces ntshav yeej txuas pes ntsos rau ub rau no. Yawg mam li nqis los txog, nws mam li taug taug qab tus twj kum ib nyuag qhov tom ntej xwb tuag tus niag ntsaum ntxim loj tsis loj luaj nkaus lub niag maum phawv. Tus phawj twj kum, tus kub tom hauv ntej mas daj rhuv lub hauv paus mas dub nciab, zoo nkauj tiag tiag li lauj. Tam sim ntawd ces Zoov Ntsuab cia li rho loo nws rab riam paum tob ces txiav tus kub ntawd ntag. Txiav txiav ib tag kis los ces txiav tau tus kub ntawd yawg rab riam ces phib tag li. Rau qhov lawv txiav mas lawv tsis yog txiav kiag tus kub sab nraum no na, lawv yuav tsum txiav kom tau lub hauv paus phaj kub hauv los mus tib si. Maj mam txiav maj mam xa ces yawg rab riam ces nkhaus tag, tab sis yawg kuj muab txiav los lawm thiab. Los ces yawg mam los mus nrhiav npom leb lauj. Nrhiav npom leb ces ntshav liab vog rau nrad, ces tsis tau luag lawm. Yawg tias los mus nraum no seb Tooj Dub nkawd muaj teeb meem dab tsi lawm lauj. Nkawd ncaj qha los mus txog ntua nraum no ces, ho, ua cas tshwm plaws pem roob, yog quaj luj loo luj loo luj loo mus ho tsuas hnov ntxoov, yawg uas Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd mas tsuas hnov, tsuas hnov cuag pov thawj sib txeeb teb na, mloog tsis tau xyov nws hais nws dab tsi quav laij nrad li. Yawg Ntsoov Ntsuab mam li tuam phov ntws nqis hav pem no mus txog rau nrad ces ho yus, Tooj Dub thiab Vam Zeb nkawd ces zaum ob tug ceb muag zeeg ho ko taw sawv hlwv tas, zaum ob tug plhu ces dub tas. Ces yawg Ntsoov Ntsuab puag rawv tus niag kub twj kum quaj mloog mlav mus. Ces Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd tias hlob, wb ces ciaj khaub tag li lawm lauj. Ntsoov Ntsuab hais tias, ob tug peb tau plaub zaum no lawm. Ces yawg Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd mam li tham hais tias hlob lauj, phim nyuj vais los muab wb kom ib hmos es wb es loj xov, muab khau los muab ub muab no hlawv tas li lawm las as. Ntsoov Ntsuab txawm tias neb ob tug dev dag ne txhob dag dag li. Nag hmo neb twb los wb qab tuaj puag tim poov tid ne tsis yog los? Ces Tooj Dub hais tias hlob lauj, koj txhob los hais ua rau li, nag hmo npaum leb neb twb rov qab los thiab na, neb twb los hem wb thiab ne. Lawv mam li tham ces Ntsoov Ntsuab mam nug tias ntawd neb ho ua li cas neb es ko taw sawv hlwv tag ho mus kev ua nchiav taw li neb xwb yog ua li cas? Yawg Vam Zeb ces txawm tham tau me ntsis ho Tooj Dub ces zaum tib pob quaj ho sau khaub hnab khaub seev quaj vawv vus hais tias mus tsev lawm tsis nyob li lawm lauj, ntshai heev lawm. Mam li nug tias yog ua li cas mas? Ces ob tug txawm tham li no, nag hmo na, neb dhau plaws lawm xwb ces wb txawm mus zov nas. Ces wb mus zov zov nas ces Tooj Dub txawm mus tua tau ib tug nas txheej dawb. Xyov yog ua cas nws ho lam mus tua nas txheej dawb ntawd. Tua tau los txog ces wb twb muab tus nas txheej dawb ntawd coj los tseev hlawv phais tas lawm ntag, coj mus tso pem lauj kaub. Ua cas niag nas txheeb tseem nti nti ho txawm sawv khiav tib tug niag zoo li ntawd rau tom hav zoov lawm. Twb muab phais tas lawm ntag. Ces Zoov Ntsuab txawm hais tias, Neb ob tug dev neb txawj dag dag lawm, muaj ib tug nas zoo ntawd tiag ho, es neb puas rov qab mus caum? Ces txawm tias, Caum. Ces Tooj Dub txawm mus nthos nkaus tau los txog ces ua cas twb muab phais tag tab sis cas tus nas tseem ciaj ces wb cia li xav hais tias zaum no ces thab tau plaub lawm ces wb cia li muab kiag tus nim no nas ntawd coj los hau kiag rau qhov cub ces wb tsis yog nim no haus dej no hlo na. Wb cia li ob leeg txiv neej yawg ces txhuav zos zis rau hauv lauj kaub ces wb tso zis rau ces wb cia li muab kiag tus nas txheeb dawb uas ntawd wb yeej tsis tau txhoov, wb tseem nyuam qhuav phais tas wb cia li muab hau kiag rau hauv ces ib pliag npau du dam xwb ces wb cia li hliv kua txob lauj, hliv tej txuj lom txuj lem, hliv kua txob tau ntau ces wb muab lauj kaub pav kiag hau khov kho, wb muab hau tib pliag ntshis xwb ces hnov lub lauj kaub ntawd ces nti huam leej huam ceem npaum nkaus li yog muaj ib tug dab rau hauv. Ces koj saib lauj kaub ne tib teg es wb lauj kaub no tawg ua nws ple ncauj tas li no ne, koj sim saib no mas. Ho yog Zoov Ntsuab mam ntsia kiag lub lauj kaub ces ple tag npaum nkaus leej twg hlawv ib lub niag maum kej pov rau hauv es lauj kaub ya tas. Ces phim nyuj vais los muab wb kom hem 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 wb ces wb loj xov muab tej nyuag tshuaj phom hlawv tas, muab phom tua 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 ib hmo no wb ceb muag tas, phom Hmoob ncho pa loj loj ne yom. Muab khaub ncaws tej yam tsw phem hlawv tas, muab khau hle hlawv tas, wb ces ua nrhiav taw ib hmo kaj ntug plaws no xwb los as. Ces wb twb hnov neb los hu hu wb no ne, cas neb tsis los nram no? Zoov Ntsuab thiaj tias, Ob tug, zaum no ces peb tau plaub lawm no ob yawg na. Tias, Ua li cas tiag? Tam sim no ces tsis tau lawm. Nag hmo neb lawv wb qab tuaj nraud ces neb twb muab npam leb lawm. Ces mam li sib tham ces Zoov Ntsuab mam piav cov teeb meem ntawd tas rau ob tug, mam piav ob tug nraum no tas rau. Lawv mam li muab teeb meem coj los sib piv ces npam leb tuag lawm lauj. Ces Zoov Ntsuab thiaj tias, Ua no na, zoo phem los peb sawv daws yeej yog phooj yog ywg, yog kwv yog tij nyob ua zej ua zos. Peb sawv daws yeej tuaj mus yos ib qhov chaw, ciaj los sawv daws yuav tsum tau zoo, tuag los sawv daws yuav tsum tau qhov phem xwb. Ua no, txawm neb zoo li no lawm los peb yuav tsum tau siab tawv qhawv rov qab mus nrwb kuv tau npam leb seb npam leb lub cev nyob qhov twg lawm. Tus twj kum ces kuv yeej tuav tau qhov no lawm ntag. Ces lawv txawm los lauj, lawv txawm tuaj ces ho yog Vam Zeb thiab Tooj Dub nkawd ces laws tawv ntoo ua khau rau muab pav ua nom ua nra ua ris zoo nkaus sab niag khau noog kuj tsis yog thiab, maj mam tuaj li ntawd. Pab yawg tuaj tau ib xuab moos tawm tuaj txog ntua rau tim chaw lub poov uas nag hmo Zoov Ntsuab thiab npam leb nkawd zov. Mas tuaj mus xyuas tej chaw tid, mas tuaj mus xyuas tus twj kum, mas tuaj mus nrhiav ces nag hmo yog tsov los tom npam leb lawm. Muab npam leb luag coj mus noj rau puag nram qab poov qhov deb tsawv rau puag nrad lawm. Ces muab npam leb noj tej qhov zoo qhov zoo tag, ces npam leb kuj tuag tuag zoo li cas nrad. Ces lawv cia li muab npam leb coj los pua chaw, ces muab npam leb tsaws coj los tso rau qhov ntawd ces cia li hais no na, Xiauj, nim no koj raug mob koj mus tsis taus, koj nyob twj ywm qhov no koj tsis txhob caum peb na, koj nyob twj ywm qhov no. Peb yuav rov qab mus hais kwv tij tuaj coj koj peb mus tsev mas peb thiaj nrhiav tau koj, koj tsis zoo mus qhov twg na. Ces pab me ces los mus lauj, nplaim tsaus nti ho yawg Zoov Ntsuab ces quaj nplhi nplhi nplhu nplhu ib tug maum phaj ib txwm tua tsiaj es quaj nplhi nplhi nplhu nplhu ho puag rawv tus niag kub twj kum ntawm xub ntiag txaus nkaus yawg ev thiab lauj. Ho yawg Tooj Dub thiab Vam Zeb nkawd ces ua nchiag taw ho qab xib taw ces mob kub lug sawv hlwv. Nag hmo ob yawg dhia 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 es tsuj ncaig ua nws kho taw es sawv tej niag maum hlwv lauj. Lawv los tib tav su dua tim nkaus rau puag tom zos los quaj luag laws rau pab yawg tom zos no tias, Yog ua cas twb tau twj kum lawm es tseem quaj dab tsi puag tus niag kub twj kum ntshav los li ntawm xub ntiag. Mas los mus tham quaj tham quaj tham quaj rau cov kwv tij Nplog lauj, ces cov kwv tij Nplog tsis zoo siab, tsam nej mus nej muaj xwm dab tsi nej cia li muab peb tus neeg tua pov tseg lawm xwb, tsis tau li ntag. Zoov Ntsuab thiaj li hais tias, Na, mus no cov kwv tij, nej tsis tau mus pom mas nej yuav tsis ntseeg. Tus kub twj kum tua tau rau qhov no lawm, txawm wb tus npawg Leb tsis nyob lawm los yeej yuav tsum faib hnub nrab kom ncaj ncees ntag. Peb sawv daws mus xyuas kom pom qhov tseeb hais tias seb yog li cas tso na. Hais tsuag tsuag cov Hmoob los yeej coob, ces Nplog tsawg ces lawv sawv daws thiaj li sib pab tuaj mus. Nplog los Nplog, Hmoob los Hmoob, coj aub taws tsau, nqa teeb nqa riam nqa phom, nqa tus hlob tus yau tus twg nquag ces nrog lawv tuaj mus lauj. Tuaj mus lawm ib kev tsaus nti cuag mus ua rog. Lawv tuaj mus lawm tsaus ntuj ib chim ces tuaj mus txog ntua rau puag tim poov tim no lauj, qw hij huaj thoob kwm ha os. Tsov qa dais qa liab tej ces twb tsis kam nroo ib nyuag lo li lawm lauj, pab yawg tuaj mus coob dhau lawm. Phom ces tsuas hnov tua pig pig pag pag. Lawv mam li tuaj mus xyuas ces npom lawv lub cev tsis yog muaj neeg tua, lawv mam li kuaj zoo zoo tsis yog muaj neeg ntaus, yeej yog tsov tom. Mas tham cov teeb meem ntawd ib qho zuj zus rau ib qho, lawv mam mus xyuas tus tuj kum. Ces tsis pom qab ua cas sawv daws cia li mus muab niag tuj kum ntawd hlais coj los ci noj hmo ntawd, muab npom lawv lub cev coj los sawv daws los sib zov coob coob mus txog 20 peb plaub caug leej ces lawv cia li mus nyob yam tsis nco qab ntshai dab tsi. Kaj ntug tso peb mam tham dua lauj, lawv cia li mus muab niag tuj kum ntawd hlais qha los qha ho, ci noj los ci noj li. Kaj ntug ces niag tuj kum twb tag lawm ib ceg ntau. Lawv mam li muab npom lej los ces npom lej twb xiav xiav lawm los ces lawv cia li tias ua no seb nej kev cai Nplog nej ua li cas. Ces lawv cia li hais tias peb kev cai Nplog los yeej ib yam nkaus thiab, yog nws zoo li no lawm ces peb cia li muab faus, peb mam mus ua me ntsis dab qhuas tom tsev xwb. Lawv sawv daws cia li muab npom lej faus tag, ces lawv mam los mus tham cov lus no. Sawv daws yeej tsis ntaus nqi tias yog tsov tom, lawv kuj tsis ntaus nqi tias yog lawv tua thiab. 50 50 qhov nruab nrab no. Tab sis mas thaum lawv los hais rooj plaub no ces uas tus Nplog npom lej no yog tus tuag lawm. Ces lawv mus muag tau tus tuj kum tus kub ntawd los txog ces lawv faib kiag, piv hais tias tau li 100 txhiab dollar uas muab piv txwv na yom, ces muab 50 txhiab dollar ntawd kiag rau npom lej. Ces lawv mam muab 50 txhiab dollar coj los faib rau lawv peb leeg. Ces thaum coj los faib peb leeg ces ho muab nrab tsawg coj los faib rau Tooj Dub thiab Vam Zeb nkawd, ho Zoov Ntsuab ho yuav nrab ntau no na yom. Ho kiag ib nrab ntau ntawd ces muab kiag rau npom lej vim rau qhov tias nws yog tus ib, nws yog tus kom lawv mus, qhov ob nws yog tus ploj tuag lawm. Ces lawv kuj pom zoo ntag, ua rau txoj kev ncaj ncees kom sawv daws tsis txhob muaj kev sib ceeb nyeej, tsis txhob muaj kev sib chim. Ces lawv sawv daws thiaj li tau kiag tus tuj kum ntawd los mus muag raws li lub siab xav lawm. Lawv mam tham ces tias yeej yog tej zaum nws yeej yuav yuav ib tug mus txi lossis lawv yeej yuav ib tug ib txoj sia neeg mus pauv mas lawv thiaj kam. Ces npom lej yog tus mus txheev mus dib ces npaum nkaus li yog nws mus lees luag lub txhoj zoo peb tej txiv uas coj plaub tsawm ntug nws mus lav plaub lav ntug na. Ib qho qhov ntawd, qhov ob yog Hmoob ces Hmoob pheej nyiam fiv yeem ces ntshe Hmoob muaj yeem pab lawm ces thiaj tsis ua cas rau cov Hmoob, ho npom lej ces ntshe nws cov neeg tsis ua dab tsi pab li ces luag thiaj muab tau nws li ntawd lawm. Ces lawv cia li muab lub poov ntawd hu tias poov npom lej. Twb niaj hnub no los cov Hmoob lawv tias mus qhov twg los lawv tias mus yos hav zoov lawm tim ua poov npom lej, mus qhov twg los peb tim npom lej no xwb. Ces yog li no, zaj ntawm no los kuj yog xa tuaj ntawm tus tij laug Kuam Neeb xwb thiab, es nws kuj muab tham lub paus lub ntsis rau kuv zoo li no xwb. Es kuv ho muab tshawb tshawb coj los tham txog qhov no los kuj yog tias xaus lawm thiab. Kuj vam thiab cia siab hais tias nyob rau zaj no kuv ho muab tham tau zoo li cas, txawm lom zem thiab tsis lom zem los vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nrog kuv mloog los lub caij lub nyoog xwb. Tej qhov twg kuv ho muab tham tau nrov zog, tham tau siab zog rau nej cov ua niam ua txiv, tham tau txuas quav tsuab luab zog lawm los kuv cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom pog tsoom yawg, nej cov ua niam ua txiv, cov nkauj muam kwv sawv daws, nej yuav tsis xav li cas zam lub txheej lub txim pub rau kuv thiab. Niaj dab neeg xwb ces peb tham tau zoo li cas los peb sawv daws ho lam mloog ua kev lom zem xwb. Es cia siab hais tias tom qab sawv daws mloog zaj no tag los txhua tus yuav tau txais txoj hmoo zoo. Peb mam sib ntsib dua nawb mog.